Sevgili canlar merhabalar. Değerli canlar, bugünkü sağlıklı yaşam konumuzda öksürük ve balgam için doğal bir şurup tarifini sizlerle paylaşacağız. Kürümüzün hazırlanışı: 4 yemek kaşığı organik elma sirkesine 4 yemek kaşığı limon suyunu ekleyin. Bir tencerede orta ısıda kaynatın. Kaynamaya başladığı an ocaktan alın ve soğumaya bırakın. Bu karışıma 3 yemek kaşığı bal, yarım çay kaşığı zencefil tozu, yarım çay kaşığı kırmızı biber tozu katın, iyice karıştırın. Günde 2 kez 1 yemek kaşığı içebilirsiniz. Sağlık ve afiyet olsun. Değerli canlar, videoyu yararlı bulduysanız paylaşarak ihtiyacı olan insanlara ulaşmasına vesile olun. Beğenide bulunmayı unutmayın. Hoşça kalın.